Ивгъуыд къуырийы бакӕнгӕ куыстӕн мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад саргъ кодта ног къуырийы райдиан ӕмӕ рахицӕн кодта куысты дарддӕры фӕдыздӕхӕнтӕ. Оперативон ӕмбырды куыст, хъыгагӕн, райдыдта иу уысмы алӕугӕйӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн не мкусӕг, финансон-экономикон управленийы хистӕры хӕдивӕг, милицийы дӕлбулкъон Хъуылымбегты Алла. Алла мидхъуыддӕгты органты фӕкуыста 22 аз. Коллега, наша сотрудница Алла Кулумбегова, которая долгие годы работала среди нас, оставила такой след, что просто трудно проститься с ней. Но прошу почтить ее светлую память минутой молчания. Бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ сарӕзтой службӕты хистӕртӕ. Ивгъуыд къуыри республикӕйы территорийыл не рцыд фыдракӕндтӕ, нысан ӕрцыд ӕмбырды. Министрады хисӕрмагонд сконды оптимизаци, паддзахадон автоинспекцийы архайд, ӕмкусджыты дисциплинӕ. Ацы фарстытыл лӕмбынӕгдӕр ӕрдзырдта ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг Наниты Игорь банысан кодта, кӕй хъӕуы ӕркӕсӕн мидхъуыддӕгты министрады ӕмкусджыты службӕйон дисциплинӕмӕ. Министры домӕнтӕ ӕрцыдысты нысан службӕты хистӕрты рдыгӕй. Ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг йӕ раныхас балхынцъ кодта арфӕйы ныхӕстӕй. Республикӕйы бон дыууынӕм сентябры бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕнӕфыдбылыз кӕй ацыдысты, министрады куыст здӕхт кӕй уыд ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕмбӕстӕгты дасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ, фыдракӕндтӕ ма руадзынмӕ, службӕйон хӕстӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кӕй ӕрцыдысты хӕст, уый тыххӕй дӕлхӕйтты хистӕртӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы гӕххӕттытӕ. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы. Нырма лӕджы ӕмбӕрц не руарыд мит, фӕлӕ ныридӕгӕн Ленингоры Мӕзау районты рафӕлдзӕгъдӕн кодта, цӕмӕй дӕлдзырӕнтӕ шофыртӕн ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцӕуӕгау ма фӕуой, ма фӕтыхсой фӕндӕгтыл, уый тыххӕй паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, хъӕуы ӕрӕвналын транспортон фӕрӕзты сӕрдыгон резинӕ зымӕгонмӕ раивын. По прогнозам синоптиков, в ближайшие дни ожидается выпадение осадков в виде снега и дождя. Данные погодные условия могут привести к образованию гололедицы на отдельных участках улично-дорожной сети Республики Южная Осетия. Автомобильная инспекция Республики Южная Осетия обращается ко всем водителям с убедительной просьбой соблюдать безопасную дистанцию и выбирать скоростной режим. Пешеходы, будьте внимательными на проезжей части, переходите дорогу строго в установленных местах, не игнорируйте правила дорожного движения. Паддзахадон автоинспекцийы мкусджытӕ зымӕджы ӕрбалӕудмӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕтты дӕр, зилынц скъолатыл ӕмӕ ахуырдзаутӕн амонынц фӕндагыл хи дарыны фӕткойтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады барадон ифтонгад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмгуыстады хайады хистӕр Сиукъаты Артур хайад райста ардхӕрды цытджын церемонийы, кӕцы ацыд Воронежы мидхъуыддӕгты хаххыл институты. Афтӕ фыццагкурсонтӕ ардхӕрдӕй бафидар кодтой се нувыддзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад ацы аз арвыста цыппар адӕймаджы. Милицийы булкъон Сиукъаты Артур мидхъуыддӕгты министр инӕлар-майор Наниты Игоры номӕй Раарфӕ кодта курсанттӕн ӕмӕ загъта бузныг ахуыргӕнджытӕн, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц барадхъахъхъӕнӕг органты профессионалон кусджытӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ацы аз Хуссар Ирыстонӕн рахицӕн кодтой 20 бынат. Курсанттӕ сты паддзахадон ифтонгадыл. Паддзахадон автоинспекцийы милицийы сӕрмагонд дӕлхӕйттӕм кусджытимӕ дарддӕр кӕнынц рейдон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс куыд ӕрвылхатт, афтӕ фӕндагон змӕлды хайадисджыты дисциплинӕ бӕрзонд кӕнын, фӕткхалджыты бӕрӕг кӕнын, уый нозтджын шофырты тагъдадон режим халджыты ӕмӕ афтӕмӕй фӕндагон-транспортон цаутӕ ма руадзын. Ивгъуыд къуыри паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рейдты рӕстӕджы сбӕрӕг кодтой 263 фӕткхалӕн цауы, уыдонӕй 13 шофыры уыдысты нозтджын. Ацы аз дӕсӕм ноябры милици нысан кӕндзӕн йӕ 100-азон юбилей. Райгуырӕн бӕстӕйӕн цыфӕнды уӕззау рӕстӕджы дӕр милицийы мкусджытӕ уыдысты ӕнувыд службӕйон хӕсыл. Сӕхиуыл науӕрдгӕйӕ хъахъхъӕдтой закъондзинад ӕмӕ фӕтк. Бирӕтӕ дзы радтой сӕ цард сабырад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Милицийы мкусӕджы ном чи бӕрзонд кодта, уыдонӕй бирӕтӕ ацыдысты пенсийы. Ацы адӕм барадхъахъхъӕнӕг органты куысты ныууагътой ирд фӕд, истори, традицитӕ. 1917 азы дӕсӕм ноябры ист ӕрцыд декрет кусӕг милицийы фӕдыл, кӕцы сӕвӕрдта бындур Советон Цӕдисы барадхъахъхъӕнӕг системӕйӕн. Февралы 1921 азы арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны революцион комитет. Йӕ сӕйрагдӕр хӕстӕ уыдысты революцион фӕтк хъахъхъӕнын, аразын хицауады ног органтӕ, бандитон фӕзындтимӕ ӕмӕ фыдракӕндтимӕ тох. Уӕд конд ӕрцыд 20 ревкомы, сӕ цуры та арӕзт ӕрцыд милици. Хуссар Ирыстоны милицийы централон орган 1921-ӕй 1927 азтӕм уыд сӕйраг милици. Уӕд ӕй хуыдтой сӕйраг управлени. Йе сконды уыд 28 адӕймаджы. Сӕйраг милицийы сӕргъ 12 аз лӕууыд Кокойты Алыксандры фырт Гаврил Джаби. Областы территорийы уыцы азты дих ӕрцыд милицийы фондз районыл: Цхинвалы, Дзауы, Ортъеуы, Хъорнисы ӕмӕ Ахалгоры. Милици хъахъхъӕдта революцион фӕтк ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинад. Зӕгъӕм, ноябры 1921 азмӕ милици сбӕрӕг кодта аст къӕрных кӕныны факт, ӕртӕ лӕгмарыны цау. Аунеуы та 1923 аз милицийы мкусджытӕ ӕрцахстой 18 бандиты.